Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة فإن أمن بعضكم بعضا فليؤدي الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم. Dan jika kalian di tengah perjalanan dan tidak ada penulis, maka hendaknya menanggungan barang yang dipegang oleh yang memberi hutang, dan jika setengah kamu percaya kepada setengahnya, maka hendaknya yang diamanati itu menunaikan amanatnya dan benar-benar bertakwa kepada Tuhannya, dan jangan menyembunyikan persaksian, dan siapa yang menyembunyikannya maka itu berupa dosa dalam hatinya, dan Allah Maha mengetahui semua perbuatanmu. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah fayaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha wallahu ala kulli syai'in qadir. Kepunyaan Allah semua apa yang di langit dan di bumi. Jika kamu terangkan apa yang di dalam hatimu atau kamu sembunyikan akan diperhitungkan oleh Allah. Maka Allah mengampuni siapa yang dikehendaki dan menyiksa siapa yang dikehendaki, dan Allah atas segala sesuatu Maha Kuasa. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaina at-ta'allum wa at-ta'lim wa at-tadhkir wa an-naf'a wal-intifa' wal-ifad wal-istifadah wal-hadd 'ala at-tamassuki بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Dalam ayat yang ke-282 menyentuh tentang masalah hutang piutang ataupun jual beli, ya, pembayarannya itu adalah tidak cash, ataupun pembayarannya itu adalah memerlukan masa tertentu untuk melunasi bayaran itu. Diceritakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tentang pentingnya untuk mencatatkan perkara yang mempunyai hubungan kait dengan orang lain berkenaan dengan uang, baik dalam bentuk hutang ataupun dalam bentuk jual beli yang pembayarannya itu tidak cash. Maka dalam ayat yang lalu saya ingat setengah daripada ayat itu yang saya jelaskan, dan ada setengah lagi yang belum dikupas berkenaan dengan masalah hutang piutang. Saya jelaskan dalam ayat yang lalu, dalam kelas yang lalu, berkenaan dengan pentingnya seseorang mempunyai jiwa ingin membantu kepada orang lain, untuk memberikan hutang kepada orang lain. Bahkan dikatakan orang yang memberi hutang kepada orang lain itu
ganjarannya lebih besar daripada orang yang bersedekah kepada orang lain. Walaupun ikut hukum logik itu, orang yang menghutangi akan dikembalikan uang yang dihutangkan itu. Sementara orang yang bersedekah dia tak dikembalikan karena dia bersedekah. Tapi kenapa yang menghutangi itu lebih banyak ganjarannya berbandingkan kepada yang bersedekah? Kata Nabi SAW ketika ditanya tentang perkara sedemikian, Nabi menjawab, karena orang yang meminta sedekah adalah orang yang yang meminta pemberian untuk keperluannya sahaja. Tapi orang yang berhutang itu adalah orang yang kalau dia tidak dalam keadaan sempit, tidak dalam keadaan terjepit, dia tidak akan berhutang. Maka dia berhutang untuk menjaga kehormatannya daripada meminta-minta. Lebih baik dia berhutang lebih mulia, lebih terhormat berbandingkan meminta-minta kepada orang lain. Maka oleh kerana orang yang berhutang itu untuk menjaga kehormatannya daripada meminta-minta kepada orang lain dan tidak berhutang kecuali berada dalam keadaan terjepit keadaan ekonominya, maka orang yang memberikan bantuan kepada orang yang sedemikian dalam bentuk hutang adalah lebih besar ganjarannya karena ingin mengangkat seorang berada dalam keadaan hajat itu daripada kesempitan keuangan atau ekonominya. Ini adalah berkenaan dengan keutamaan memberikan hutang kepada orang lain. Selain membantu kepada orang lain dan sebagainya, sebagaimana dalam hadis-hadis dan dikiaskan oleh Allah Subhanahu wa taala bahwasanya Allah sendiri pun menggunakan bahasa kiasan hutang. Madzalladzi yuqridullaha qardan hasanah. Barang siapa yang ingin memberikan hutang kepada Allah Subhanahu wa taala, walaupun Allah Maha Kaya, kiasan memberikan hutang itu adalah satu derajat yang besar dan tinggi di sisi Allah bila mana seseorang menghutangi kepada orang lain, juga untuk melatih dirinya daripada sifat kedekut, daripada sifat al-bakhil. Katakan al-bakhil adalah aduwwullah. Orang yang kedekut itu adalah jauh daripada Allah, jauh daripada syurga, jauh daripada manusia, dekat kepada neraka. Orang yang karim adalah dekat kepada Allah, dekat kepada syurga, dekat kepada manusia, jauh daripada neraka. Ini wa may yuqa syuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Barang siapa orang yang menjaga dirinya daripada sifat kedekut dengan memberikan sedekah, dengan mengeluarkan zakat, dengan membiasakan kalau orang meminta hutang diberikan hutang, melatih diri daripada sifat kedekut. Jadi memberikan hutang kepada orang lain yang mengambil manfaat bukan hanya orang yang berhutang itu, walaupun dia mendapat keuntungan dengan dibantu, tapi dirinya sendiri orang yang menghutangi juga mendapatkan manfaat sebab melatih dirinya daripada sifat untuk bersih daripada sifat kedekut. Adab-adab yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala bila mana seseorang menghutangi kepada orang lain, baik hutang piutang ataupun jual beli dengan berhutang, maka dalam hal ini diperintahkan untuk mencatat, kemudian mendatangkan saksi dua. Yang ketiga adalah adab kepada si pencatat, adalah yang mencatat itu orang yang adil. Arti adil adalah tidak banyak melakukan perbuatan dosa yang kecil dan sama sekali meninggalkan dosa yang besar. Itu orang yang adil, yang memenuhi syarat untuk menjadi saksi dan juga untuk menjadi penulis kepada transaksi hutang piutang atau jual beli yang memerlukan bayaran, memerlukan masa di dalam pembayarannya. Maka dalam hal ini diperlukan dua perkara. Yang pertama ada diperlukan adanya penulis. Penulis tak boleh daripada orang yang menghutangi dan juga daripada orang yang berhutang, mesti ada pihak ketiga. Kemudian yang kedua diperlukan saksi, dua orang saksi, laki-laki dan satu laki-laki, dua perempuan. Maka dua perempuan kedudukannya sama dengan satu lelaki. Maka dalam hal ini sunnah menghadirkan saksi. Allah menyebutkan dua perintah dalam ayat ini. Yang pertama perintah untuk menulis, yang kedua perintah untuk mendatangkan saksi. Walaupun di situ perbezaan ulama terdapat pembahasan yang begitu detail. Apakah hukum mencatat hutang piutang? Apakah hukum mendatangkan saksi untuk menjadi saksi dalam transaksi hutang piutang atau jual beli yang membutuhkan masa di dalam pembayarannya? Ada dua pandangan ulama. Yang
Yang pertama adalah mengatakan wajib, sebab Allah suruh al-yaktub wal yu'min alladhi alaihi al-haqq. Hendaklah kamu menulis wal yu'min alladhi alaihi al-haqq, dan hendaklah orang yang berhutang itu adalah yang mengeluarkan sirah kata-kata dalam tulisan itu untuk dicatat oleh penulis isi kandungan transaksi hutang piutang atau jual beli yang memerlukan masa di dalam pembayarannya. Kemudian wastashhidu syahidaini min rijalikum, hendaklah kamu mendatangkan 2 orang saksi daripada lelaki daripada kamu. Wastashhidu, hadirkan saksi, maka perintah oleh Allah Subhanahu wa taala. Pandangan yang kedua mengatakan menulis dan juga mendatangkan saksi itu adalah hukumnya sunnah. Hukumnya adalah sunnah, artinya bila mana tidak didatangkan saksi, maka di dalam hal ini transaksi itu tetap sah dan tidak dikatakan berdosa, sebab hukum mendatangkan saksi adalah hukumnya sunnah, dan pendapat ini adalah pendapat yang dikuatkan oleh para ulama ahli sunnah wal jamaah dengan bukti-bukti yang akan dijelaskan pada ayat yang berikutnya insyaallah yang tadi dibaca oleh Al-Qari kita. Saya akan habiskan dulu ayat yang ke-282. Menyentuh kepada perkara kepada adab si penulis. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wala tas'amu an taktubuhu saghiran aw kabiran ila ajali." Dan janganlah kamu berputus asa wahai penulis untuk mencatat daripada catatan hutang piutang itu, kecil atau besar, sampai kepada ajalnya. Yani walaupun hutang piutang itu transaksi jumlahnya itu adalah kecil, tetap ditulis. Jangan menganggap berapa ringgit je tak perlu ditulis, tak kecil pun kena ditulis. Sebab di dalam hikmah penulisan itu adalah bukan hanya untuk melihat berapa nilai hutang piutang itu, tapi menyentuh kepada adab yang ditetapkan di dalam hutang piutang untuk dicatat ataupun ditulis, tak kira itu besar dan tak kira itu kecil, tak kira sikit, tak kira banyak. Adabnya dalam hutang piutang adalah tetap untuk mencatat. Mungkin akan dianggap kecil bagi setengah orang, tapi negara besar bagi orang yang lain. Oleh karenanya itu dalamnya relatif, maka dalam hal ini syariah memerintahkan agar supaya setiap hutang piutang mesti dicatat dan juga disaksikan oleh 2 orang saksi. Kenapa kita diperintahkan untuk mencatat? Dzalikum aqsatu indallah. Mencatat catatan dalam hutang piutang itu adalah lebih adil di sisi Allah. Lebih adil di sisi Allah bermakna oleh kerana Allah Subhanahu wa taala akan memperhitungkan kepada hamba-Nya perkara yang kecil apatah lagi yang besar, sehingga sebesar biji sawi pun akan diperhitungkan sebagai tanda sifat keadilan Allah Subhanahu wa taala. Demikian apa yang menjadi hak kepada manusia walaupun hanya 1 sen pun juga tetap akan diperhitungkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana sifat Allah itu adil, tidak akan menghilangkan amalan manusia walaupun hanya sebesar biji sawi, dan juga tidak akan membiarkan untuk menghukum kepada seseorang yang bermaksiat walaupun dosanya hanya sebesar biji sawi. Sebagai tanda sifat adil Allah, Allah menunjukkan kepada manusia bahwasanya sifat adil itu mesti tercatat walaupun sekecil dan sedikit apapun yang berlaku di antara manusia, sebagai tanda sifat adil Allah Subhanahu wa taala. Dzalikum aqsatu indallah. Yang demikian itu yang mencatat adalah lebih adil di sisi Allah, wa aqwamu lisyahadah, dan lebih lurus untuk disaksikan. Artinya, bila mana catatan itu menjadi bukti kepada orang yang berhutang dan juga orang yang menghutangi, dan juga kepada si penulis, dan juga kepada orang yang bersaksi, di dalam hal ini tiada keraguan kepada semua. Yang menghutangi tak boleh menuntut lebih daripada jumlah yang dia menghutangi. Yang berhutang tak boleh mengingkari daripada jumlah bilangan uang yang dia berhutang. Yang menjadi saksi pun tak boleh nak mengelak daripada kesaksian yang bersaksi yang benar. Dan yang menulis pun juga tidak akan menambahkan atau mengurangi
menerangkan berapa jumlah uang yang telah diambil oleh orang yang berhutang kepada orang yang menghutang. Dzalika adna alla tartabu. Demikian itu, catatan tentang hutang semua itu adalah lebih menghampirkan seseorang untuk tidak menimbulkan keraguan kepada semua pihak. Yang menghutangi tak ragu, yang berhutang tak ragu. Daripada mana akan datang keraguan? Maksudnya keraguan yang dimaksudkan adalah orang yang menghutangi mungkin akan menaikkan jumlahnya, mungkin dia lupa. Saya menghutangi kepada awak 100.000 ringgit. Kata orang berhutang, tak 50.000 ringgit. Macam mana nak mengetahui yang 100.000 atau 50.000? Adanya saksi dan penulis itu yang akan mengelakkan daripada perbalahan antara orang yang berhutang dengan orang yang menghutangi. Adna alla tartabu, untuk tidak menimbulkan keraguan kepada semua pihak. Illa, melainkan antakuna tijaratan hadiratan tudirunaha bainakum falaysa alaikum junahun alla taktubuha. Melainkan bila mana perniagaan jual beli yang kamu lakukan itu adalah di antara kamu dengan yang lain yang hadir barang perniagaan itu ada di hadapan kamu, maka bolehlah bagi kamu untuk tidak mencatatnya. Yang jual beli yang tidak memerlukan waktu untuk pembayarannya, beli dalam majlis, saya jual cash di dalam majlis. Dalam hal ini melajunah alaikum ala ketubuhan, tak perlu kamu nak mencatatnya. Apa yang nak catat sudah dibagi. Apa itu juga uang sudah diberikan, barang pun diambil. Maka dalam hal ini adalah boleh untuk tidak mencatat atau tidak disunnahkan pun untuk mencatat jual beli bila mana jual belinya itu adalah cash di dalam majlis langsung dibeli, tak perlu untuk mendatangkan mencatat untuk mencatatnya. Walaupun terkadang perlu juga untuk mendatangkan saksi, tapi tidak mendatangkan saksi itu juga tidak menyalahi kepada adab jual beli bila mana cash. Walihada dikatakan washhidu idza tabayatum, datangkanlah saksi bila mana kamu jual beli sebagai anjuran. Kalau yang tadi saya katakan adalah sebagai kewajiban, walaupun dimansuh pada akhirnya menjadi sunnah. Washhidu idza tabayatum, hadirkan saksi bila mana kamu jual beli. Nah, di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi ada membeli onta kepada seorang badui. Kemudian setelah jual beli terjadi antara Nabi dengan seorang badui, badui itu mengingkari pula. Dia kata, aku tak jual onta aku kepada engkau. Kata Nabi SAW, aku dah bayar. Maka si badui itu, siapa yang menjadi saksi kepada kamu kalau kamu sudah bayar kepada aku onta yang aku jual kepada kamu? Si badui tak mengaku. Maka sahabat pun kumpul. As-sahabah nak menjadi saksi pada waktu itu. Memang tak ada yang hadir dalam transaksi jual beli Nabi dengan itu badui. Sebab jual beli itu hanya Nabi dengan si badui tadi. Seorang bernama Hudzaifah mengatakan, ya Rasulullah, aku menjadi saksi. Padahal dia tak hadir masa itu. Dan kata begitu Rasulullah SAW bertanya, bima tashhad? Dengan siapa kamu menjadi saksi sementara kamu tidak hadir dalam transaksi aku dengan si badui? Nabi pun bersifat adil. Walaupun pada waktu itu Nabi yang dituhmah tak bayar. Untuk menegakkan masalah hukum itu yang menjadi hukum di dalam syariat, maka Nabi ingin bertanya kepada si Hudzaifah tadi, kamu nak menjadi saksi sementara kamu tidak hadir, dengan apa kamu nak jadi saksi? Kata Hudzaifah mengatakan, bitasdiqika ya Rasulullah, dengan kejujuranmu yang tak pernah berdusta, engkau diutus sebagai seorang Nabi yang jujur dan kamu tidak akan mungkin berdusta. Aku percaya dengan kejujuranmu. Maka Nabi SAW mengatakan, syahadatnya Hudzaifah ini satu tapi sama dengan dua. Wahakata apabila Rasulullah SAW ketika jual beli pada waktu itu berlaku perkara yang si badui itu mengingkari akan jual beli antara dia dengan Rasulullah SAW. Washhidu idza tabayatum wala yudarra katibun wala syahid, dan
tidaklah dibenarkan mendatangkan kemudaratan kepada si penulis dan juga kepada saksi. Tidak boleh mendatangkan perkara mudarat kepada pencatat dan juga kepada orang yang menjadi saksi. Pencatat yang mencatat, jadi saksi yang menjadi saksi atas catatan itu. Syariah ingin juga memberikan keringanan ataupun memberikan hak kepada orang yang mencatat, seperti mana juga syariah menghargai hak orang yang menjadi saksi tadi. Orang yang berhutang ataupun orang yang menghutangi tak boleh memudaratkan saksi ataupun pencatat. Macam mana memudaratkan? Bila mana ada perselisihan antara orang yang berhutang dan orang yang menghutangi, maka orang yang berhutang dan yang menghutangi itu memerlukan kepada saksi dan pencatat yang menjadi saksi dan pencatat masa transaksi itu terjadi. Maka orang yang menghutangi mengatakan kepada orang yang mencatat dan si orang yang menjadi saksi, datanglah kamu, aku ada masalah dengan orang yang berhutang dengan aku, nak pergi mahkamah. Mahkamah nak menuntut saksi, yang menjadi saksi adalah kamu dan pencatat dan juga saksi. Jom kita pergi sekarang pergi ke mahkamah. Sementara si pencatat mungkin tengah jual beli, mungkin tengah bekerja, yang mencari nafkah untuk ahli keluarganya. Kalau orang yang pencatat tadi ataupun orang yang menjadi saksi tadi sedang sibuk mencari nafkah, orang yang berhutang yang menghutangi tadi juga tak boleh memaksa kepada orang yang mencatat dan orang yang menjadi saksi itu untuk tinggalkan kerjanya untuk pergi ke mahkamah. Macam mana untuk tinggalkan dia punya kerja? Dia pun ada dapur yang perlu diisi juga. Tak boleh nak paksa dia tinggalkan dia punya kerja hanya untuk menjadi saksi kepada di mahkamah. Tunggu waktu yang sesuai kepada si pencatat dan orang yang menjadi saksi untuk dia boleh pergi ke mahkamah. Tapi orang yang berhutang dan yang menghutangi tak ada hak untuk memaksa kepada si pencatat dan menjadi saksi untuk datang pergi ke mahkamah. Dia tidak masuk saja. Tak boleh. Wala yudarakatukum wala syahid. Tak boleh mendatangkan mudarat kepada orang yang mencatat dan orang menjadi saksi. Bila mana sedang sibuk dengan pekerjaannya, orang berhutang dan yang menghutangi tak boleh memaksa dia tinggalkan pekerjaannya untuk di mahkamah. Ini makna yang pertama. Makna yang kedua, subhanallah, ini Al-Quran dzatu awjuh, mempunyai berbagai makna. Sedikit dalam bahasa Arab, kalau sebutnya adalah wala yudarra, ada double ra. Dia boleh mempunyai dua bacaan. Wala yudarira, ra yang pertama berbaris bawah atau ra yang pertama berbaris atas. Wala yudarra. Tapi oleh karena ada dua ra beriringan, maka diidghamkan, dimasukkan ra yang satu dengan ra yang berikutnya. Wala yudarra. Boleh wala yudarira atau boleh wala yudarara. Yudarira dengan yudarara berbeza makna. Kalau wala yudarira maknanya tadi yang saya jelaskan. Orang berhutang, orang yang menghutangi tak boleh mendatangkan mudarat kepada orang yang mencatat dan orang menjadi saksi. Wala yudarara, kalau berbariskan atas. Berbariskan atas artinya yang pertama tadi. Orang berhutang dan menghutangi tak boleh mendatangkan mudarat. Tapi kalau ra-nya berbariskan bawah, wala yudarira, orang yang mencatat dengan orang yang menjadi saksi tak boleh mendatangkan mudarat kepada orang yang berhutang dan orang yang menghutangi. Jadi beza baris, beza makna. Yudarira dengan yudarara. Tapi Al-Quran tidak menyebutkan berbaris atas atau berbariskan bawah. Wala yudarra. Ahli tafsir menggunakan dua makna, berbaris atas dan berbariskan bawah. Oleh kerana kedua-duanya itu, baik orang yang berhutang dan yang menghutangi
saksi, si pencatat dan juga menjadi saksi itu tak boleh mendatangkan mudarat kepada orang yang menghutangi atau orang yang berhutang. Macam mana? Dengan mengingkari, tak nak datang pergi mahkamah, aku tak ada masa lah pergi sana. Ini mendatangkan mudarat kepada tak nak oleh selatan. Ini mendatangkan mudarat kepada orang berhutang dan orang menghutangi. Kedua-duanya tak boleh mendatangkan mudarat. La darara wa la dirar. Dalam kaedah usul fiqh mengambil hadis Nabi SAW, tak boleh ada orang mendatangkan bahaya dengan bahaya, atau tak boleh orang melakukan perkara yang mendatangkan bahaya kepada sesiapa pun juga. Faham tu? Kita nak pasang bangun rumah, kemudian kita nak pasang itu kita punya bumbung atas yang boleh menjadi sebab hujan kalau turun airnya boleh banjir, kasih pasang rumah jiran. Nah, kalau jiran tak boleh nak kasih lebih itu bumbung sehingga boleh mendatangkan bahaya kepada rumah jiran. Dia kata di rumah bumbung aku yang bayar. Tak apa, bumbung kau yang bayar tak apa. Tapi kaedah usul fiqh mengatakan hadis Nabi tak boleh mendatangkan bahaya kepada orang lain, mau rumah siapa pun juga. La darara wa la dirar. Wa la yadhar katib wa la shahid. Wa in taf'alu fa innahu suqum bikum. Kalau kamu melakukan kemudaratan, wahai orang berhutang dan menghutangi, ataupun wahai saksi dan pencatat, kalau kamu dengan yang lain saling mendatangkan kemudaratan satu dengan yang lain, fa innahu suqum bikum. Kamu telah melakukan perkara yang fasik. Bila mana saksi dan pencatat tak mahu untuk menjadi saksi dan tak mahu untuk mencatat, ini dia melakukan perkara fusuk yang fasik. Bila mana orang menghutangi dan orang berhutang memaksa kepada orang menjadi saksi dan pencatat untuk meninggalkan kerjanya, datang pergi mahkamah dipaksa, maka ini pun juga melakukan kefasikan. Kedua-duanya tidak boleh mendatangkan kemudaratan, yang kemudaratan itu mengundang kefasikan. Wattaqullah, bertakwalah kamu semua pada Allah, wahai pencatat, wahai saksi, wahai orang berhutang, wahai orang yang berhutangi, bertakwalah kamu kepada Allah. Wa yu'allimukum Allah, Allah akan mengajarkan kepada kamu. Yang takwa akan menjadi sebab datangnya ilmu yang bermanfaat kepada orang yang bertakwa. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah wallahu kulli syai'in alim. Maka Allah Subhanahu wa taala mengetahui kata segala sesuatu. Wa in kuntum ala safarin, kalau kamu wahai orang yang ingin melangsungkan transaksi jual beli secara bayaran berangsuran ataupun bayaran yang memerlukan kepada masa, tidak cash, wahai orang yang ingin berhutang, kalau kamu dalam keadaan bermusafir, ingin pun kamu berhutang, tak ada pencatat, tak ada saksi, macam mana? Farihanun maqbudah, maka hendaklah kamu menggadaikan barang kepada orang yang kamu nak berhutang kepadanya. Subhanallah, bermakna Al-Quran meletakkan 3 cara di dalam kita untuk menjaga kepercayaan antara satu dengan yang lain dalam hal hutang-hutang. Yang pertama adalah dengan mencatat, yang kedua dengan adanya saksi, yang ketiga adalah dengan adanya gadai. Sebab untuk menjaga hubungan antara si orang yang berhutang dengan orang yang menghutangi, kalau ada yang mencatat, maknanya ada bukti transaksi itu ada. Kalau adanya saksi sebagai bukti, saksi itu akan menjadi saksi kalau transaksi itu memang terjadi. Tapi kalau penulis tak ada, kemudian saksi pun tak ada, sebab kita berdua berjalan, saya dengan satu orang berjalan, di perjalanan saya kehabisan duit, maka saya ingin berhutang kepada kawan saya, nak panggil pencatat siapa? Kalau pun ada orang-orang lain yang akan ada di sekeliling saya di kapal terbang atau di mana, mereka tak kenal kepada saya kenal pun kepada kawan saya. Supaya bagaimana saya akan menjadi nak berhutang, dan supaya hutang saya ataupun orang yang menghutangi kepada saya merasa terjamin hartanya itu ada kepada saya sebagai hutang amanah yang wajib saya kembalikan. Bagaimana? Farihanun maqbudah. Mesti ada gadai yang saya gadaikan. Saya punya beg ke, saya punya jam tangan ke, apa saja yang saya gadaikan sebagai satu jaminan
duit yang diberikan kepada saya sebagai hutang adalah terjamin dengan gadai yang saya serahkan kepada orang. Ini semua untuk menjaga hak masing-masing orang yang mempunyai hak. Sedemikian syariat menjaga pada hal hutang-hutang itu supaya terjaga hak masing-masing yang berhutang ataupun yang menghutang. Masalah gadai didetailkan secara terperinci dalam buku fiqh, tapi apa yang ingin disentuh dalam ayat ini adalah bagaimana hak seseorang itu yang menghutangi kepada orang lain atau hak harta seseorang itu adalah terjaga baik dengan dicatat, dengan disaksikan ataupun dengan penggadaian. Farihatun maqbulah, maka digadaikan, tapi gadaiannya itu adalah langsung juga, maknanya bukan tunggu sampai saya punya kampung saya bagi gadai, sama saja kalau baca belum. Nah, masa itu juga diberikan apa yang ada daripada harta yang dimilikinya pada waktu itu. Fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi tumina amanatahu wa yattaqillaha rabbah. Bila mana satu di antara kamu merasa aman daripada orang lain yang ingin berhutang ataupun yang ingin membeli barang tapi nak bayar kemudian, orangnya jujur, orangnya terpercaya, orangnya amanah, tak pernah pun menipu, macam mana? Perlukah kita mendatangkan saksi? Perlukah kita mendatangkan pencatat? Perlukah kita adanya gadai? Macam orang tua nak berhutang kepada anaknya, atau anak nak berhutang kepada orang tuanya, ataupun suami kepada istrinya, ataupun istri kepada suaminya. Mungkin transaksi hutang-hutang boleh dirapilih. Takkan nak panggil orang pun juga tengah-tengah malam untuk menjadi saksi karena dalam keadaan masing-masing sangat percaya satu dengan yang lain. Adakah perlu mendatangkan saksi bila mana kita percaya kepada orang yang benar-benar kita yakin orang itu tak pernah berkhianat? Kata Allah Subhanahu wa taala, "Fa in amina ba'dukum ba'dan." Kalau satu dengan yang lain merasa aman pada orang yang berhutang ini memang jujur dan amanah, falyu'addi alladhi tumina amanatahu. Maka hendaklah orang yang diyakini amanahnya itu, hendaklah dia menunaikan hak orang yang yakin kepadanya kalau dia akan mengembalikan amanahnya. Walaupun tak mencatat, walaupun tak mencatat, walaupun tak ada saksi, walaupun tak ada saksi, walaupun tak ada gadai, walaupun tak ada gadai. Namun macam mana tadi katanya ada, mesti ada dicatat, mesti ada saksi. Kalau tak ada catat, tak ada saksi dalam keadaan musafir, mesti ada gadai. Sekarang pun dikatakan boleh untuk transaksi jual beli hutang piutang yang memerlukan kepada waktu untuk membayarnya, tak perlu untuk mencatat, tak perlu ada saksi, tak perlu ada gadai. Tidak karena kita percaya. Nah, ini adalah merupakan ayat yang membuktikan bahwasanya mendatangkan saksi dan mencatat serta itu adalah merupakan gadai, adalah perkara yang sunnah bukan yang wajib. Artinya, kalau kita bertransaksi dengan orang yang kedudukannya itu adalah tidak sampai kepada mereka kita yakin dan percaya, maka perlu kita mendatangkan saksi ataupun dicatat ataupun adanya gadai. Tapi kalau orang yang kita nak beri hutang kepadanya, orang yang kita yakin abah kita, anak kita pokoknya, ataupun suami dengan istri dengan suami, maka dalam hal ini adalah boleh untuk memberikan hutang tanpa saksi, tanpa catat, tanpa gadai. Pernah berlaku di zaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ketika Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menjumpai rombongan daripada Bani Ribadah didatangi. Mereka tak kenal kalau itu Rasulullah. Kemudian kata baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengatakan, daripada mana kamu? Katakan daripada Bani Ribadah. Maukah kamu jual unta kamu kepada aku dengan dengan gandum ataupun dengan bayaran makanan sekian timbangannya? Maka mereka bersetuju. Maka setelah bersetuju, unta itu dibawa dulu ke Madinah. Lepas itu satu dengan yang lain pun dah mula bising, macam mana kau boleh bagi
ikat onta itu kepada orang yang kita nak jual kepadanya tanpa kita tahu siapa orang itu. Artinya kita tak tahu siapa orang itu jujur ke, amanah ke, kita tak kenal pun kepada dia. Macam mana kita bagi itu onta untuk dibeli sementara dia tak bagi bayarannya kepada kita dengan jumlah timbangan gandum yang dijanjikan. Seorang al-ba'ina ini dia hamba sahaya, perempuan, mengatakan, kamu jangan risau, sesungguhnya aku tidak pernah melihat wajah yang sejujur dan seindah wajah orang yang tadi datang untuk membeli onta kepada kamu. Dia tak akan mencelakakan dan tak akan juga merugikan kepada kamu, padahal tak kenal kepada Rasulullah. Daripada wajahnya sudah nampak, boleh kenal kejujurannya. Tak lama Nabi SAW datang mengatakan, ana Rasulullah. Kalau sudah Rasulullah jawab makanan diberikan kepada orang tersebut. Fasyahid adalah transaksi jual beli tadi antara Nabi dengan satu kuah itu tak ada saksi dan juga tak ada pencatat pun juga tak ada gadai, tapi pun jual beli itu adalah sah karena orang yang menghutangkan itu sendiri tahu dan percaya akan amanah orang yang berhutang. Bila kita ingin sampai kepada satu kesimpulan bahwasanya mencatat dan mendatangkan saksi serta juga gadai bahagian daripada tata tertib di dalam mencatat hutang piutang ataupun jual beli yang memerlukan waktu di dalam bayarannya untuk mengelakkan daripada mengerampas hak orang lain dengan catatan dan juga saksi dan sebagainya. Tapi bila mana seseorang itu merasa yakin kepada orang yang berhutang itu atau yang membeli daripada kita dengan memerlukan waktu, maka diperbolehkan bagi kita untuk menghutangi kepadanya tanpa adanya pencatat ataupun saksi ataupun gadai dengan jaminan bahwasanya orang yang berhutang tadi adalah memberikan amanah tersebut kepada orang yang menggunakannya. Wa yattaqillaha rabbahu. Hendaklah orang itu bertakwa kepada Tuhannya. Terkadang seseorang itu di dalam menerima amanah mudah untuk menerima, tapi susah untuk menunaikan. Seseorang bila mana dipanggil untuk menjadi saksi, marhaba, kita jadi saksi. Ini dia dipikulkan tanggung jawab untuk menjadi saksi. Tapi bila mana sudah sampai kepada waktu pertanggungjawaban atas amanah ataupun tanggung jawab yang dia telah ambil sebelum ini, jawab amanah menerimanya mudah, menjalankannya susah. Terkadang orang menitipkan barang kepada satu orang, saya titip barang saya 10.000 ringgit, marhaba. Asal kita adalah orang yang amanah, kita pun kata ya. Tapi bila mana kita dalam keadaan terjepit, dalam keadaan susah, dalam keadaan kita memerlukan kepada uang, depan mata 10.000. Tapi ini orang-orang lain punya. Kalau mengikut tanggung jawab dia menerima duit itu sebagai amanah yang dia dipertanggungjawabkan, maka dia tidak hak untuk menggunakan duit itu. Mungkin kalau orang yang datang, mana duit saya 10.000, mana ada kamu tak bagi kepada saya? Atau mungkin saya pakai dulu, nanti saya bayar. Dalam menunaikan amanah itu lebih berat daripada menerima daripada menerima amanah tersebut. Contoh mudahnya dalam Al-Quran Al-Karim, Allah Subhanahu Wa Taala ketika menawarkan amanah, kata apa itu menerima amanah mudah, menunaikannya adalah susah. Inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal-ardi wal-jibal baina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Kami tawarkan amanah ini, kata Allah, pada langit, bumi, gunung ganan. Mereka enggan, sebab mereka tahu kalau mereka itu akan dipertanggungjawabkan kepada amanah yang dia akan ambil. Dalam hal ini mereka gunung ganan, bumi, langit lebih rela untuk menjadi makhluk yang musakhar, bukan mukhtar. Apa itu musakhar? Musakhar artinya diciptakan oleh Allah hanya untuk patuh saja, tak ada pilihan. Allah, aku rela, bukan dengan aku nak menerima amanah itu yang aku akan
makhluk ini akan menjadi mempunyai hak untuk memilih menerima atau tidak, kami lebih rela untuk tidak mempunyai hak untuk memilih pada tawaran amanah yang kau tawarkan kepada aku. Lebih rela kami menjadi musakhar yang hanya ditaskhir, diciptakan hanya untuk patuh saja, tak ada pilihan. Lebih kami suka berbandingkan mempunyai sifat pilihan yang kami akan dipertanggungjawabkan ketika menerima amanah tersebut. Wa hamalaha al-insan, manusia yang bawa gunung tanah, langit tanah, apa lagi? Bumi pun tanah, wa hamalaha al-insan, dibawa oleh manusia. Ketika menerima amanah itu akan bersedia. Tapi dalam pelaksanaannya innahu kana zaluman jahula. Manusia itu zalim, banyak berlaku zalim, menerima amanah tapi tak tunaikan amanah. Jahula, banyak jahil, menerima amanah tapi jahil bagaimana nak melakukan amanahnya. Walihada di dalam seseorang bila mana ingin menerima amanah terlebih dahulu mesti bersedia untuk menjalankan amanah tersebut. Apa saja jenis amanahnya. Jangan tengok kepada daripada aku kalau duduk di jabatan ini aku akan banyak duit, banyak kemewahan yang ada. Al-ada, pelaksanaannya macam mana? Ada pertanggungjawaban yang dia akan dipertanggungjawabkan oleh Allah, bukan saat menerima, bukan pelaksanaan. Wala taktumu syahadah, maka janganlah kamu menuduh atau menyembunyikan saksi. Wa may yaktubha fa innahu athmun qalbuh. Barang siapa yang dia menyembunyikan kesaksiannya itu adalah hatinya berdosa. Yang menuduh menyembunyikan kesaksian yang benar, dia menjadi saksi. Sampai kepada mahkamah dia pun tak cerita sebenarnya. Kata Allah Subhanahu wa taala, fa innahu athmun qalbuh. Hatinya berdosa. Allah tak sebut sesungguhnya dia berdosa. La. Allah kata, Allah berfirman, hatinya berdosa. Sebab yang menutup lidah untuk bercakap itu adalah hati. Yang menyuruh lidah untuk menyembunyikan perkara yang benar adalah hati. Yang menggerakkan otak, tangan, kaki untuk bergerak adalah hati. Maka Allah sentuh kepada pusat atau pangkal kepada segala sesuatu yang ada kepada manusia. Bukan dinilai adalah perbuatan lahirnya, tapi dalamnya. Fa innahu athmun qalbuh, hatinya berdosa, bermasalah hatinya. Fa innahu athmun qalbuh wallahu bima ta'maluna alim. Sesungguhnya Allah kata semua perbuatan kamu adalah Maha mengetahui. Wallahu ta'ala a'lam.